Mijal Robibar salo All Assam Minority Student Union aro A·chik NGO-rang jekai AAYF, GSMC, AIJIF, AYWO, ADE, PJAC, AHAM, FAF, AYWO, Mothers Union, GSU dolrang baksa Dudhnoi IBO, East Garo Hills a·jani Damchhurao, Assam Goalparani sakgittam manderangko so·ote galgipani bidingo chanchirimaniko dakangaha. Tom·anio ku·cholsan ong·e dolgnian dongna gita chanchirimaniko dakangaha. Aro kakketgipa am·sandianirangko sengna aro jatsa jatgipin baksa soso jingjing ong·anirangko sakantian ra·bajachina gita ku·cholsan ong·e tom·anio chanchirimaniko dakangaha. Ia a·selni bidingo jatsa jatgipinni kosako social media-rango ong·gijagipa kattarangko agane ding·chawani kattarangko gipajachina gitaba didiangaha. Iani bidingo social media-rango Assam a·dokona Meghalayani garirang re·baa ong·ode so·e galgen ingipa kattarangni gimin All Assam Minority Student Union-ni dilgipa talataniko on·angengon, je kattarangko social media-o gipatenga, ua gimikan tol·gipa kattarangsa ong·a ine talataniko on·ataha. Ia a·selni bidingo Meghalaya aro Assamo maming kenani dongja ine ua talataha. Jean namgija kamko ka·aha ua jat aro torom dongja, uni gimin tol·e manderangko kenjagokatani kamrangko ka·jachina gitaba didiangaha. Namaskar. Anga All Assam Minorities Student Union Goalpara District-ni President ong·a. Da·alo chinga All Assam Minorities Student, AAMSU aro Garo Student Union and Meghalaya-ni NGOs-rang gimikan milemung da·alo Dudhnoi IBO meeting gataha. Mija 16 April-o ong·gipa je mande sakgittamko so·otachim, uko chinga gimikan duk man·aha, aro indakgipa kam mikkangchi ong·jachina chinga agantaha. Indakemung Assam government, Meghalaya government, aro Central Home Minister-na chinga mijalo protest ka·emung memorandum on·achim, je manderangan ia mandeko so·otachim, bisongko talake arrest ka·china, aro je mandean siaha, bisongni family-na cholina gita Assam government aro Meghalaya government bisongko compensation on·china, aro mikkangchi indakgipa obostarang ong·jachinani Meghalaya government, Assam government bisong manderangna protection-na aro safety-na kam dakchina chinga demand ka·achim, aro da·alo chinga gimik NGO milemung same demand-kon Assam government, Meghalaya government ka·enga, aro chinga nikenga mobile-o bang·a manderangan dingtang dingtang mansa message, wrong message-rangko on·atenga je Meghalayachi Assamni mande iangode namjoa ba Meghalayani garirangko Assamchi iangode so·gen, iara kattarangde gimikan wrong message ong·a, iade wrong message on·atenga. Assamo indakgipa mamung situation dongja, Meghalayachiba mamung situation dongjani NGOs-rang aganenga. Uni gimin anga pilak manderangna aganenga, Meghalayaniba, Assamniba, je mamung kenani dongja, aro indakeba kattarangko, wrong message-rangko on·abe, jean mande namgija kamko dakjok, bisong namgija mande ong·a, uako mamung jat aro dhorom dongja. Gotike namgija mandeko government arrest ka·china, gimikan chinga da·al kumongemung, meeting ka·emung chinga iano decision ra·aha, memorandum on·na, Meghalaya government-na memorandum chinga decision ra·aha. Iakon aganenga, mitela.